Zuag Paj txoj kev hlub. Kuv lub npe ces hu Zuag Paj. Kuv yog ib tug ntxhais paub tab thiab hnov xaiv. Kuv nquag thiab txawj hlub niam hlub txiv, hlub kwv tij neej tsa, tus hlob tus yau, los mus rau niam hlob txiv ntxawm thiab cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus. Kuv muaj lub siab loj thiab siab dav. Thaum kuv pom lwm leej lwm tus tau txais txoj kev zoo, kuv nrog lawv zoo siab thiab txhawb zog kom lawv mus txog lawv lub hom phiaj, mus txog qhov siab dua tuaj. Kuv nyiam kawm paub ntawm lwm leej lwm tus. Tshwj xeeb mas yog txoj kev ua ib tug neeg zoo, khwv noj khwv haus thiab tsim kho lub neej mus lawm yav tom ntej kom vam meej. Txoj kev vam meej ntawm kuv hauv kuv lub zeem muag, kev vam meej yog kev muaj noj muaj haus li peb lub cev ntshaw, tau nyob yam kaj siab lug vim muaj txoj kev sib hlub sib txhawb. Ib tug tsis hais lus siab rau ib tug, ib tug txawj hwm ib tug. Txhua tus uas nyiam txoj dej num li lawv lub peev xwm, thiab tau noj li lawv lub siab ntshaw. Muaj txoj kev sov siab, tau txais txoj kev hlub los ntawm lwm tus, thiab tau faib yus txoj kev hlub mus rau lwm tus ib yam thiab. Kuv txoj kev xav, kuv ntseeg kuv tus kheej, kuv muaj txoj kev npau suav loj, thiab ua ib tug ntaus thawj hlo rau ntawm ib qho teeb meem twg uas kuv pom tau tias tsis zoo. Kuv txhawj xeeb txog peb lub neej, kev noj nyob haus huv. Kuv xav pab lub ntiaj teb tsij ib qho chaw zoo nkauj thiab xis nyob rau txhua tus, nrog rau kuv tus kheej huv si, vim nws yog lub neej uas kuv xav tau. Kuv txoj kev to taub, kuv paub tias peb ua neej nyob zoo tsis sib xws. Qee tus lub siab kub vim lawv xav kom tej dej num tiav sai. Ib txhia ho nyiam kawm paub kom to taub zoo tso mam li nqis tes ua. Qee tus ho nyiam kev ywj pheej, nrog rau muaj qee leej ho nyiam kev txhawb dag txhawb zog rau kom lwm tus muaj txoj kev xav tshiab tshiab es ua tau qee yam zoo dua tuaj. Pom tag nrho plaub tug cwj pwm ntawm tib neeg no puav leej muaj txiaj ntsig nyob rau ntawm kev ua ib tug tib neeg zoo thiab muaj peev xwm uas yog zoo li Zuag Paj. Vim li ntawd Zuag Paj thiaj li xyaum kom nws muaj plaub tug cwj pwm no tag nrho es kom nkag tau rau txhua leej, thiab ho ua tau dej num tiav log mus nrog rau txoj kev hlub kev nkag siab txog rau lwm leej lwm tus lub peev xwm thiab txoj kev coj. Zuag Paj paub coj rau txhua hom neeg, vim nws paub lawv cov ciam, kev txhim kho thiab kev nyiam. Nws tsis txiav txim ib tug twg los ntawm lawv li tsoos tsho hnav, cev nqaij daim tawv, loj, siab, lossis qis. Nws pom tau tias txhua leej muaj qhov zoo nkauj ib yam nkaus li lawv hom, thiab tsis muaj leej twg yuav zoo li lawv tau.